Aroma 15:7-8. Tiye. Aroma 15 verse 7 to 8. Tiye. Akuti Kristu Yesu chisanzo cha kusamalirana kumene. ndiye chisanzo cha kusamalirana kumene. Tili pa 7. Meneka. Chifukwa chache. Chifukwa chache Mulandirane wina ndi mnzake. mulandirane wina ndi mnzake. Monganso Kristu Monganso Yesu anakulandirani. anakulandirani inu. Kukachitira Mulungu ulemerero. Kukachitira Mulungu ulemerero. Ndipo ndinena kuti Ndipo panenedwa kuti Yesu Yesu anakhala mtumiki wa mdulidwe. anakhala mtumiki wa mdulidwe Chifukwa cha choonadi cha Mulungu. mupe maiki. Yesu polalikira kuti choonadi cha Mulungu ndi chani? Zafanana zasiyana. Yesu ndi Mulungu zasiyana. Yesu ndi Mulungu zasiyana. Genesis 17:9. Mulungu ayika chizindikiro cha kudulidwa. Chifukwa chache. Mulandirane wina ndi mnzake. Chifukwa chache mulandirane wina ndi mnzake. Monganso Kristu. Tapa sani maiki. Kristu ndi ndani? Imani kaya. Akuti chifukwa chache. Eya. Chifukwa chache monga Kristu. Werengani bwino. Tawerengani. Chifukwa chache. Eya. Mulandirane wina ndi mnzake. Monganso Kristu anakulandirani inu. Tiyeni. Kristu yo ndi ndani? Wotilandira ifeyo ndani? Kukachitira Mulungu ulemerero. Wochitira ulemerero Mulungu ndani? Amene ali ndani? Yes. Tiye. Ndipo ndinena kuti Kristu anakhala mtumiki wa mdulidwe. Eya. Amene amalalikira za mdulidwe ndi ndani? Amalalikira za mdulidwe ndi ndani? Sobano mawu ali pamene. Akulalikira za mdulidwe ndi ndani? Mulungu wayika chizindikiro cha chani? Bale wanga. Mulungu wayika chizindikiro cha chani? Cha mdulidwe. Akulalikira za mdulidwe ndi ndani? Kristu Yesu. Yesu ndi amene akulalikira za chani? Za mdulidwe. Watenga kwa ndani? Kwa Mulungu. Zafanana zasiyana? Zafanana. Sono muone kusiyana. Agalatiya 5. Za munthu zimasiyana. Yesu ndi Mulungu sizikusiyana. Koma za munthu zisiyana. Nangati Islamu yo amakuuzani kuti pali zina zonama muzimva pamenepo. Kristu Pamutu asunga ufulu wa Kristu. si wa ndani? Si wa Mulungu. Koma wa ndani? Wa Kristu. Tiye. Kristu Yesu anatisandusa mfulu. Kuti tikale mfulu. Chifukwa chache chilimikani. Musakondwerenso ndi goli la ukapolo. Ukapolo wa ndani? Tiye. Taona nine Paulo. Taona nine Paulo. Ndinena ndinu kuti ngati mukulola kuti akuduleni Yesu simuzapindula naye kanthu. Akulola. Paulo akulola dulidwe. Watani? Wakana. Yesu anaukana. Wautani? Mulungu wayika ndulidwe Yesu nkutani? Paulo nkutani? Ife tisate ndani? Paulo Yesu ndi Mulungu. Pamenepo tisate ndani? Kapena Yesu ndi Paulo tisate ndani? Yesu wamuvomera Mulungu, Paulo akunkana. Ife tisate ndani? Yesu yeti. Ndiye Yesu adalangula mawu. Siapa wachita kuzichula kuti taona nine ndani? Papo polesa dulidwe. Kusonyeza kuti wachita kuzichula yeka kuti ine Paulo yeti. Nangachula Mulungu. Yesu amanchula ndani? Yohane 5:42. Timfe mawu olangula Yesu. Yohane 5:42. Meneka. Koma ndikudziwani inu. Kuti mulibe chikondi cha Mulungu mwa inu nokha. Ndadza ine zina la Mulungu. Koma inu simumandilandira ine ayi. Koma akabwera wina muzina la iye mwini. Tapereka maiki kutagwira chani. Wabwera muzina la iye mwini ndi ndani? Anabwera mwazina la iye yeka ndi ndani? Kuzichula yeka popanda kuchula Mulungu ndi ndani? Paulo. Yesu si wabwera muzina la ndani? Koma Paulo wabwera muzina la iye mwini. Ndi apa akuti akabwera wina muzina la ndani? Ndiye ndani iyo? Pereka maiki. Tia aibu. Iyeyu inu muzamulandira. Paulo anthu sana mulandire?
mulungu anayika ndulidwe wena akumadulidwe wene sakutani chifukwa cha ndani? Pereka maiki tiye mbale wanga sesereka. Mungate bwanji inu kukulupirira popeza mumafuna ulemu wa wina ndi nzache, koma zimene akufuna mulungu yekha inu mumazikana. Yesu ameneyo musaganizire kuti ine Yesu nkakunenezani kwa mulungu, palitu wakukunenezani ndiye Mose. Ndiye Mose amene inu muntama. Inu tumukadakulupirira Mose mukadakulupiriranso mawu a ine, pakuti Moseyo ndi amene analembera za ine. Ngati mukukana malembo a Mose mumpe maiki. Yesu pakati pa Paulo ndi Mose atiuza kuti tinkulupirire ndani? Mose eti. Tikafuna tinkulupirire Yesu tinkulupirirenso ndani? Mose. Paulo anchule Yesu yo Paulo anchula pamene sana nchule chifukwa chani? Timufunse Moseso ngani yandulidwe timufunse. Si watiuza Yesu kuti timufunse Machitidwe 15:1. Minika ku Yerusalemu atumwi ndi akulu aweruze zandulidwe ndi malamulo a Mose. Mumpe maiki. Akuti aweruze zandulidwe ndi malamulo a ndani? Mose malamulo amatenga kwa ndani? Kwa mulungu. Ndiye nanga tikuweruzako kwa malamulo a Mose ndiye tiwaweruza akhala ndani? Nanga taweruza ndi malamulo a Mose pamene Mose malamulo adatenga kwa mulungu ndiye tiwaweruzayo ndani? Mulungu. Minika ndipo anadzayena kutsika ku Yudeya nawaphunzitsa abale nati mukapanda kudulidwa monga mwa mwambo wa Mose mumpe maiki. Akuti mukapanda kudulidwa monga mwa mwambo wa Mose simungathe kutani? Paulo ndiye walesa cha ndiye kuti kuweruza kwa Mose waweruza ndi ndani? Mulungu. Ndiye kuti wosadulidwe sakatani ali ndi ndani? Paulo. Alhamdulillah. Paulo amene mumuone tapitani pa Aroma 3 verse ya 7 ndiye muwerenge pa Aroma 1 kuti tiziwe ti kalata ya ndani. Akuti kalata wa Paulo ntumuolembera kwa Roma. Pereka maiki. Akuti chani? Kalata wa Paulo ntumuolembera kwa Roma. Ndiye kuti mawali mmenemo mwa Roma mwa ndani? A Paulo 3:7 Aroma. Timfe Paulo. Minika. Paulo akuti nanga atichoona ati cha mulungu chikuchurukisa ulemerero wake mwagwira za boza. Mpe maiki. Silamu yo amanama kuti mulingani ya boza hapo. Welengani lembalo inuyo 3:7 welengani kusonyeza kuti Islamu saa matani